tui mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, mông anai pioh kơ kơpul hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô 374. Rơkâo kơpul hlăk ai. Kiăng kơ hlăk ai adoh, jing kơpul čơđai aneh hăng čơđai prŏng, hrŏm hơbĭt adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai tŏ tui. Bơni Ơi Adai lu biă mă pioh brơi jing kơ ƀing hlăk ai hmâo pơyơr đĭ. Tŏ tui mơ̆ng anai jing kơ pioh kơ ƀing kơpul čơđai aneh, čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing čơđai. Jing kơ čơđai adoh, jing kơ tha sang yang. Ơi Mi Čun pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng pơrơmet tơlơi iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai. Mông anai jing kơ mông ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta kơčăng iâu laĭ brơi. Mrô sa iâu laĭ brơi jing ding kơna Ơi Adai. Ding kơna Ơi Adai mơ̆ng tổng liên hội, lĕ ban đại diện, lĕ pô wai lăng sang Ơi Adai, rĭm boh chi hội, biă mă ñu chi hội plei Breng ƀing ta. Ding kơna Ơi Adai, lĕ ơi Misen, pô djru hrŏm hơbĭt dua čô, lĕ phụ tá anŭn jing kơ ama Daniel, ama Kli An. Wơ̆t kơ klâo čô hrŏm hơbĭt djru kơ anih gah huyện Ia Grai, anŭn jing kơ pô pơtô pơyơr, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina. Anŭn jing kơ iâu laĭ brơi jing kơ ƀing, lĕ hyu đuaĭ, ră ruai tơlơi phrâo hiam mơ̆n. Jing kơ 30 čô gah khu vực huyện Ia Grai ƀing ta, ta iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ lĕ anŭn anih hrăm, jing kơ ding kơna Ơi Adai, lĕ anŭn Sài Gòn anŭn hmâo ană mơnuih ƀing ta mơ̆ng plei Breng anai. Pĕh 10 čô, tơ̆ng hmâo 20 čô, ăt nao hrăm hrŏm hơbĭt mơ̆n pơ anŭn. Ta iâu laĭ brơi čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, čang kơ hrăm tui jơ̆ng tui kruh. Lĕ anŭn čang mơ̆n jing kơ lu kơ ñu pơhiăp glaĭ, lĕ anŭn ka juăt ôh, lĕ anŭn thời tiết khí hậu anŭn, lĕ anŭn nao pơ anŭn lu kơ hmâo tơlơi čing ƀlơ̆ng, ta iâu laĭ brơi mơ̆n, jing kơ ană mơnuih ƀing ta nao phrâo nao pơhrăm. Rơngiao mơ̆ng anŭn jing kơ ƀing ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing djru đaŏ, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hmâo 12 boh plei. Čang mă Ơi Adai pha brơi ƀing ta jing ƀing đaŏ, ñu hmâo tơlơi tŭ yua hrup hăng hara. Ñu hmâo tơlơi mơngač hrup hăng apui kơđen. Čang mă Ơi Adai djru mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta, čang kơ pơtrang pơđah brơi lu bơngăt mơnuih dŏ hơdip mơ̆ng tơlơi mơmŏt. Anŭn čang kơ tơhluh tơƀuh đah anăn Yêsu jing Pô Pơklaih. Mơguah anai jing kơ hmâo mơ̆n sa čô lĕ anŭn pơit đĭ čang djru iâu laĭ djru brơi, anŭn jing kơ ama Jưng. Djru iâu laĭ brơi ană bă ñu Jut, ñu tơm brơi ñu hmâo hĭ tơlơi xảy ra tai nạn, ñu tŭl Yuan. Ră anai dŏ đih pơ sang pô ñu, ñu hmâo nao sang kiăng ôh. Djru iâu laĭ brơi ñu mơ̆n, lĕ ană ñu Jut hmâo tơlơi tai nạn. Rơngiao mơ̆ng anŭn jing kơ ƀu hmâo ôh pô mơit đĭ, jing kơ kơnơ̆ng hmâo sa čô đôč. Ta tơlơi iâu laĭ brơi mơ̆n ƀing ruă duăm, dŏ đih mơ̆ng sang anŏ, đih mơ̆ng sang pơgang. Ta tơlơi iâu laĭ brơi, hrup hăng lĕ gah plei Breng ƀing ta, ruă duăm sui hrơi, sui thŭn, sui blan hrup hăng lĕ yă Mih, kơ ơi Luyên, ta tơlơi iâu laĭ brơi mơ̆n abih bang tơlơi anŭn. Rơkâo ƀing ta sa pran jua, rơkâo kơ jing kơ pô čih hră đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơala brơi. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hrih pơjing adai lŏn hmâo tơlơi dưi seh mơyang, tang hloh abih bang yang pơkŏn. Năng lăp ană mơnuih gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih hmâo ruah laih gơmơi găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Trŭn rai hruh hơjăn mơnuih, tŭ tơlơi djai ƀơ̆ng pă ƀing gơ̆ pơkăl. Mơ̆ng drah Khua Yang yom pơphan anŭn, ƀing gơmơi jing lŏm kơ Ih, ană bă Ih Khua Yang. Mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi bơni Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang, rĭm anih, rĭm anŏk, rĭm dêh, rĭm čar tar ƀar mơ̆ng lŏn tơnah. Kơnung djuai lŏn hiăp phara, ƀing ană bă Ih khăp Ih ruah laih gơmơi. Gơmơi nao mơ̆ng anăp Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Mơguah anai tơkrah sang Ơi Adai Breng gơmơi, wơ̆t kơ lu boh anih kơ kă mơ̆n. Khua Yang, mơnit mông anai kâo dơ̆ng mơ̆ng anăp Ih, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi, blung hlâo hloh, Ih pap brơi kâo, jing sa čô mơnuih, mơ̆n tŭ mơnuih soh sat kơ anăp Ih, wơ̆t abih bang gơmơi rơkă mơ̆n, gơmơi ƀu năng lăp mơ̆ng anăp Ih ôh. Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam, ană mơnuih gơmơi mơnuih soh Khua Yang. Guah anai Khua Yang ƀing ană bă Ih hmâo pơđah đĭ, mă čưm hmâo pơđah đĭ ană bă ñu Jut hmâo tơlơi kar hăng lĕ rơbuh, kar hăng đĭ xe. Ơ Khua Yang, bơ̆t hĭ mơnuih, kơnang Ih pô mơ̆n djru dŏ wĭt amăng tơlơi ruă nuă anŭn, ơ Khua Yang, Ih pô yơh jing Yang Ơi Adai thâo abih bang. Čuă ngui čuh lu mơsuaih phlao brơi, tui hăng tơlơi ruă nuă ñu, ơ Khua Yang. Rơngiao mơ̆ng ƀing ană bă Ih hmâo pơhaih pơđah anŭn, Hmâo mơ̆n pô blang kiăng kơ iâu laĭ djru brơi kơ hơget ñu hmâo pơđah đĭ. Ơ Khua Yang, Ih tơl djru kơ amăng phung sang Ơi Adai Ih, amăng anŭn ƀing ding kơna Ih, tơl djru kơ sang Ơi Adai klôm gah Kơdư, gah Kơdư, laih anŭn sang Ơi Adai klôm gah Kơthŭng, laih anŭn rĭm boh sang Ơi Adai, kwar, rĭm kwar, đah kwar iâu laĭ ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, laih sang Ơi Adai ană Jrai ba čan gơmơi, Ih pô dŏ hơbĭt, djru pơblang pơgang, boh nik nak, ding kơna Ih, blung hlâo hloh. Pô pơtô, khua pô pơtô, boh nik krah sang Ơi Adai brơi kơ gơmơi, rơkâo mơ̆n Ama. Ih hmâo ruah iâu ding kơna Ih, ơi yă Misen, mơ̆ng plơi Roh, rai wai lăng sang Ơi Adai brơi kơ gơmơi, tŏ tui gưl tal dua. Rơkâo Ih pha pran tang tơlơi suaih pral, sang anŏ ană bă, ană tơčô gơñu rơkâo mơ̆n. Amăng tơlơi suaih pral, amăng tơlơi thâo git gai wai lăng, ba jơlan phung ƀing djru đaŏ Ih, sang Ơi Adai Breng, čang kơ đĭ tui kơ prŏng amăng tơlơi hơdip mơyang. Rơgah yŭ gơñu hmâo ƀing djru bruă, hrup hăng ding kơna Ih Malian, wơ̆t sang anŏ ñu, laih anŭn Malanel sang anŏ ñu. 12 čô ƀing tha sang yang djru hrŏm hơbĭt bruă ding kơna Ih, tơ̆ng krah sang Ơi Adai brơi kơ gơmơi. Kơnang Ih pô mơ̆n djru gơmơi hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo git gai, thâo wai lăng, thâo ba, thâo tŭ hmâo hiam kơ abih bang bruă ngă tơ̆ng krah sang Ơi Adai brơi kơ Ih, ơ Khua Yang. Laih anŭn djru mơ̆n ƀing git gai hlăk ai, čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl gơmơi rơkơi, tơ̆ng krah sang Ơi Adai brơi. Wơ̆t kơ amăng plơi pla ƀing gơmơi, kar kaĭ mơ̆n klâo boh plơi. Wơ̆t kơ ƀai Êđêr, tơl djru plơi Brel, plơi Jut 1, Jut 2, plơi Klah 1, Klah 2, Blang 1, Blang 2, Blang 3, plơi Tŏng, ơ Khua Yang. Kơnang Ih pô, tơlơi dưi sem yang Ih, lăng trŭn, laih čuă ngui, ơ Khua Yang, pơđĭ, pơčrŭt, pơđur. Rơnŭk anai jing rơnŭk hnal tuč, mơ̆ ƀuh lu mơta tơlơi truh, lu mơta tơlơi ƀing kơnăl, tơlơi blah wang, tơlơi huĭ hyưt, tơlơi kheng klin, lu mơta tơlơi truh. Arăng ba rai tơlơi đaŏ phara phara, ơ Khua Yang, lu ană mơnuih, ană plơi pla, ƀing ană bă Ih, čơlah đuaĭ khăp tui hăng tơlơi arăng ră ruai. Mơnuih ră ruai amăng lŏn tơnah ră anai. Đa ră ruai tơlơi pơdrŏng sah, đa ră ruai kơ tơlơi ia djuh, đa ră ruai lu tơlơi, lu mơta tơlơi pơkŏn. Pran jua mơnuih gơmơi khăp tăp năng kiaŏ tui, Khua Yang, Ih pô mơ̆n, ơ Ama, krơ̆ng kơjăp ƀing gơmơi. Yua kơ ding kơna Ih Pôl anai dih hmâo čih laĭ laih amăng tôm hră tơlơi pơhiăp Ih. Ding kơna Ih Pôl laĭ, ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi phrâo hiam pơkŏn, rơngiao mơ̆ng kâo pơtô ƀing gih anai jing tơlơi phrâo hiam sĭt. Bơni Ih, ơ Ơi Adai, tơlơi gơmơi đaŏ kơ Ih, gơmơi mă tŭ Ih, gơmơi ngă sĭt, đaŏ sĭt, anŭn Yang gơmơi đaŏ anai jing Yang sĭt. Plih pran jua ƀing gơmơi, plih pran jua mơnuih. Ơ Khua Yang, anai jing tơlơi phŭn, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi mă tŭ mơ̆ng đưm truh ră anai. Anăm brơi gơmơi lui raih ôh, đeh čar ôh, tơlơi đaŏ gơmơi đaŏ ră anai jing yom pơphan biă mă, ơ Ơi Adai Ama. Ih krơ̆ng kơjăp gơmơi, yom hiam Ih dŏ hrŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi. Ơ Ama, asar đeh gơmơi tơdu, sơrmơ̆n, samơ̆ gơmơi bơni Ih, yom hiam Ih dŏ pơčrŭt, pơđur, pơsar, pơiă pran jua ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, bơni Ih biă mă. Haleluya. Khua Yang Ơi Adai, rơkâo Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, ƀing hlăk hrăm kơ sang Ơi Adai brơi gơmơi, jum dar plơi, nao hrăm pơ Sài Gòn dih, amăng 4 blan dơ̆ng, gơñu hmâo 78 čô, rơkâo Ih pô djru ƀing gơñu, đa hmâo lui mơnuih hiăp glaĭ, đa ka juăt ôh dŏ ƀơi anih anŭn, iă yong biă mă. Đa hmâo tơlơi ƀlơ̆ng hiơ̆k bơngơ̆t glaĭ pơ sang anŏ, kơnang Ih pô djru ƀing gơñu čang tui gir hrăm boh pơhiăp Ih, laih anŭn glaĭ mă bruă Ih, ơ Khua Yang. Bơni Ih prŏng prin Khua Yang, sang Ơi Adai plơi Breng, anih gah plơi Breng ƀing gơmơi. Hmâo lu ƀing ană, ƀing ding kơna Ih iâu ruah lu biă mă, tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai Breng, laih wai lăng lu boh sang Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng. Ơ Khua Yang, Ih djru dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing ding kơna Khua Yang. Laih djru mơ̆n ƀing sang Ơi Adai than, lơ̆m kơ sang Ơi Adai Breng gơmơi. Tơl djru gah Ia Hrung Ia Ƀă, hmâo 30 boh plơi pơ anŭn dŏ hơbĭt. Tơl djru ding kơna Elna djru pơ anŭn. Ding kơna Ih Ƀơk djru gah anih thị trấn, laih B7, B4. Ding kơna Ih Malian djru gah anih B1 dih. Ding kơna Ih Ơi Tuñ djru gah B12, B3. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt laih djru abih bang ƀing gơñu git gai, Djru anih pơ anŭn, ăt či dŏ hơbĭt mơ̆n, djru mơ̆n ƀing đe hyu rŏ rai lăp hră hiam Ih, krah ƀơi Ơi Adai ƀing gơmơi pĕ 30 čô, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang. Dŏ ƀiă laih plơi ka pơđaŏ gah huyện Ia Grai ƀing gơmơi. Bruă anai gơmơi hơ̆k mơak, yua kơ hră hiăp Ih hmâo čih laih, Ih čang ƀing gơmơi pơlar tơlơi phrâo hiam Ih, anŭn jing tơlơi pă prŏng Ih hmâo čih laih amăng hră Mathiơ, črăn 28, jơlan 19, 20. Nao bĕ, pơhaih tơlơi phrâo hiam, ră ruai kơ ñu anăn Ama, Ană laih Yang Hiam, pơtô pơhrăm kơ ñu, ngă baptem kơ ñu, laih anŭn Ih ƀuăn, Ih či dŏ hơbĭt ƀing ding kơna đĭ dih, tơl Ih rai dơ̆ng, ơ Khua Yang. Bơni Ih prŏng prin mơguah anai Khua Yang. Dôm ta tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ ka djŏp klă tôm ôh Ama, Ih pô iâu laĭ pơala brơi, čang kơ bruă Ih dưi đĭ tui kơ prŏng, tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng wơ̆t lu boh sang Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng Khua Yang. Kâo pơyơr jao bơni Ih mông anai iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing kơ ƀing ta nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng gơnam pơyơr. Kâo kơ pă čô tha sang yang lĕ Ama Bưk, Ơi Thin, Ơi Ưn, laih anŭn Ama Ngọc, mă gơnam pơyơr. Tơdang ƀing ta tơguan mă tơlơi pơyơr ƀing ta hrŏm hơbĭt rơlơ̆k amăng hră Adoh mrô 131. Mrô 132. Pap ñai. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 132. Rơkâo kơ Ơi Thê đĭ gah anăp anai iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơgŏm hơbĭt. Ơ Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih hăng abih pran jua, ơ Ama. Yua Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih, Ama, hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa hrơi kơm rơgao tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ ñu, bơni kơ Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi sa mlam anai đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai dơ̆ng gơmơi pơyơr đĭ tơlơi yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, hmâo tơlơi hơdip, tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn dưi rai ƀơi sang Yang Ih. Ơ Ama, gơmơi prăp pre čê đĭ sum čut ao buh laih abih bang mơnơ̆ng hơget Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng năm hrơi. Gơmơi rai ƀơi sang Yang Ih, ơ Ama. Ih dŏ hơbĭt ƀing gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt hnoh hơdră. Pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ pran jua gơmơi kơ Ih. Ƀơi mông anai gơmơi pơyơr đĭ gơnam gơmơi kơ Ih, ơ Ama. Ih ƀuh laih abih bang ayŏng adơi gơmơi, klâo pă ayŏng adơi anai. Hmâo mă laih gơnam, ană bă Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng năm hrơi anai. Ơ Ama, Ih ƀuh pran jua gơ̆ khăp kơ Ih. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr đĭ sa črăn amăng 10 hơget kơ ñu hmâo blĭ blang, sĭ nia, kơdrô čan, hơget mă bruă arăng čang gơ̆p. Ơ Ama, gơmơi čang rơmang yơh Ih ba brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi kiăng thâo pơyơr lu hloh dơ̆ng. Yua boh hiăp Ih ƀuăn laih, ơ Khua Yang, tơdah gơmơi khĭn lông lăng Ih, Ih či pŏk amăng phă amăng adai adih. Pơyơr Ih či tŭ brơi tơlơi pĕh rơbai biă mă. Ơ Ama, ƀơi mông anai Ih djru ayŏng adơi đa pơyơr hăng pran jua ñu mơak. Đa pơyơr tui tơlơi juăt gơ̆ hmâo pơyơr laih kơ Ih. Ơ Ama, bơni kơ ñu čang rơmang sang adai Ih. Thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama. Yua boh hiăp Ih amăng hră Mathiơ črăn 6, lăn 19 ñu laĭ laih: Kiăng ƀing gơmơi thâo pơngao kom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua kơ pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng hmua reh ôh. Mơnuih kŏn thâo mă lơi. Anŭn čang Ih djru tơ̆ng krah sang adai Ih thâo pioh pơkom dram gơnam ƀing gơmơi amăng adai adih. Ơ Ama, ră anai čang rơmang Ih djru đơ ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai djơ̆ tui Ih kiăng kơ kĕ mơ̆n Ama. Gơmơi pơyơr gơnam pran jua gơmơi kơ Ih ƀơi mông anai. Gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Lăng ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mông anai jing pioh kơ tơlơi adoh dŏ sa mrô dơ̆ng, anŭn jing adoh kơpul tha hrăl. Kâo kơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơtô boh hiăp. 21 laih anŭn 26. Ñu mă čih tui anai. Yôhan črăn 4, lan 21 truh 26. Yêsu laĭ kơ gơ̆: Ơ đah kơmơi, đaŏ bĕ kơ Kâo, mông giăm truh, ƀing gih ƀu kơkuh pơpŭ kơ Ama ƀơi ngŏ čư̆ anai, kŏn djơ̆ pơ plei Yêrusalem lơi. Ƀing gih kơkuh pơpŭ kơ Pô ƀing gih ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ gơmơi jing ƀing Yuđa kơkuh pơpŭ kơ Pô gơmơi thâo krăn, yua kơ tơlơi pơklaih tơbiă rai mơ̆ng mơnuih Yuđa. Samơ̆ mông giăm truh, laih anŭn ñu truh laih, tơ ƀing mơnuih kơkuh pơpŭ hăng tơlơi sĭt, či kơkuh pơpŭ kơ Ama hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Ƀing kơkuh pơpŭ kar hăng anŭn yơh Ama kiăng. Ơi Adai jing bơngăt mơyang, anŭn yơh ƀing kơkuh pơpŭ kơ Ñu khŏm kơkuh pơpŭ hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Ƀing ta răk hrŏm hơbĭt hăng jơlan phŭn anai. Sa, dua. Ơi Adai jing bơngăt mơyang, anŭn yơh ƀing kơkuh pơpŭ kơ Ñu khŏm kơkuh pơpŭ hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Sa pơdơ̆ng. Ơi Adai jing bơngăt mơyang, anŭn yơh ƀing kơkuh pơpŭ kơ Ñu khŏm kơkuh pơpŭ hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Yôhan črăn 4, lan 24, ƀing ta pơtă iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, Ih pap brơi kâo đa blung hlâo. Kâo hmâo ngă pơrơngot kơ Ih lu amăng tơlơi pơhiăp mĭn bruă ngă. Kơnang kơ tơlơi pap Ih pha brơi đôč. Ră anai kâo hăng abih bang ƀing djru Ih nao ƀơi anăp Ih kiăng hmư̆ Ih pơtô pơblang. Yua gơmơi jing sa đeh mơnuih ƀu dưi hơdip ôh, tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih. Mơ̆ rơkâo kơ Yang Hiam Ih pô čem rong kơ bơngăt gơmơi kiăng thâo hluh tơlơi Ama kiăng. Ră anai rơkâo Ih dŏ pĭt gơmơi rĭm čô, gơmơi bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Đah kơmơi rai pơ anŭn, pơmĭn, đah kơmơi laĭ kơ Yêsu: Kâo thâo Yang Mêsi či rai, pô anŭn arăng iâu Yang Krist. Tơ kơ Ñu rai, Ñu či pơdah brơi kơ ƀing ta abih bang tơlơi. Yêsu laĭ kơ ñu: Kâo pô dŏ pơhiăp hăng ih, ih jing pô anŭn yơh. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô khăp ƀing ta, Pô Yang, Pô hrih pơjing adai tơnah, Pô pha brơi tơlơi hơdip ƀing ta angin suaih pran, yang hrơi čang bơngač, laih abih bang mơnơ̆ng mơnuă čem rong gah drơi jăn ƀing ta. Laih anŭn Ơi Adai brơi Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai, jing sa čô mơnuih, jing mơnơ̆ng ayang, song mă pơklaih ƀing ta, bơni kơ Ñu. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, abih bang ƀing mă bruă sang Yang Ơi Adai, hăng abih bang ƀing đaŏ. Kâo pơala brơi amăng tơpul djă bruă, ƀĭt asăp, hiăp kơkuh, tuh bơni hiam kơ abih bang ƀing đaŏ, hmâo lir pơgop hơbĭt rai jơnum ƀơi mơguah anai, wơ̆t kơ ƀing jơnum hrŏm hơbĭt tar ƀar lŏn tơnah, hrŏm hơbĭt hăng online trực tuyến. Ƀơi hrơi anai jing hrơi tơjuh tal sa amăng blan 8. Ƀing ta kiăng jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ Ơi Adai kiăng wah. Ta nao kơ tơlơi hmư̆ pơhiăp biă. Akŏ tơlơi hrăm hrơi anai jing tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Gơmơi hmâo pă hrơi nao pơ Sài Gòn dih. Abih bang ƀing ding kơna, khua pô pơtô, pô pơtô, pô pơtô juăt, pơtô hrăm, laih anŭn pơtô jao, hmâo wơ̆t đah kơmơi mơ̆n, hrăm pă hrơi pơ Sài Gòn dih. Ding kơna Ơi Adai, ơi khua, hội trưởng, kơiăng ñu, dua čô pơhrăm brơi kơ tơlơi thâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yua anŭn hrơi anai ƀing ta hrăm akŏ ñu tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kâo hmâo tơlơi kiăng pơhrăm ƀing ta tơlơi kơkuh pơpŭ sui laih. Samơ̆ ka găl ôh hrơi mông. Samơ̆ Ơi Adai anai ih dŏ gŏn, djơ̆ hrơi mông mơ̆. Bơni Ơi Adai mơ̆n djơ̆ hrơi mông, gơmơi nao hrăm pơ Sài Gòn dih. Abih bang amăng miền Nam. Mơ̆ng Huế dih, truh pơ Cà Mau dih. Hmâo tơlơi hrăm hrŏm hơbĭt kơ bruă tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yua kơ ră anai hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai phara phara lu biă mă. Công giáo ñu kơkuh pơpŭ phara, ƀing Tin Lành ta ăt hmâo lu tơlơi kơkuh pơpŭ phara, ñu hla tui, ƀuh tui, pô anai ƀuh tui pơ dih, jing sang Ơi Adai, tơlơi pơhiam Việt Nam, miền Nam, kơsem ĕp, hmâo anŏ gêh găl, hmâo anŏ ƀu gêh găl ôh. Yua anŭn jing kơ pơklă glaĭ abih bang ƀing ding kơna, kiăng thâo kơkuh pơpŭ hiư̆m pă hmâo tơlơi gêh găl. Yua anŭn hrơi ta či hrăm anet sĕt hrŏm hơbĭt amăng tơlơi anai. Mrô sa ta kiăng hrăm, Yang ta kơkuh pơpŭ hiư̆m pă ñu. Ƀing Israel hăng lu mơnuih rơnŭk đưm dih, ñu kơkuh pơpŭ kơ Yang, ƀu thâo ôh Yang pă kơkuh pơpŭ. Ñu kơkuh pơpŭ hla tui đôč, yua anŭn yua bắt chước, samơ̆ ƀu thâo ôh Yang kơkuh pơpŭ anŭn. Tơ anai ƀing Samari anai ñu kơkuh pơpŭ kơ hmâo sa čô đah kơmơi nao pơ ia. Ñu hmâo tơlơi soh lu biă mă. Tơlơi soh anŭn ñu mă sua rơkơi arăng lu čô biă mă. Tơ anai kơ ñu ƀu khĭn nao sŏ ia mơguah. Kŏn sŏ ia lĕ klăm, yua djơ̆ hăng mơnuih lu ñu mlâo, huĭ arăng thâo ñu jing mơnuih soh. Anŭn ñu nao sŏ ia ia hơdơ̆ng. Hlăk nao sŏ ia ia hơdơ̆ng anŭn hmâo Yêsu dŏ ƀơi giăm ia tơmŭn anŭn. Ñu sŏ ia. Yêsu tơña: Ơ đah kơmơi, pha kâo mơñum ia đa bĕ. Yêsu ƀu họp ia ôh, samơ̆ Yêsu tơña anŭn kiăng kơ hmâo hơdră hiăp bĭt hăng đah kơmơi anŭn. Đah kơmơi lĕ hiư̆m ngă, amăng plơi Yêrusalem Israel anai kơnơ̆ng hơjăn ih hă, mơñum ia ƀing mơnuih Samari. Yua kơ ƀing Israel lăng kơ ƀing Samari anai jing mơnuih soh sat, ƀing tuai nao dŏ pơ čar Israel, ƀing anŭn jing ƀing mơnuih soh sat. Ñu hmâo tơlơi kah pha, yua anŭn phân biệt biă. Samơ̆ Yêsu ƀu hmâo kah pha ôh, kiăng nao pơklaih kơ ƀing mơnuih soh sat anŭn. Samơ̆ Yêsu laĭ: Ih mơñum ia anŭn ih dŏ mơhao đôč. Samơ̆ tơdah ih thâo pô hiăp bĭt ih anŭn tơña anŭn ñu hmâo ia, ih mơñum hơwơ̆t đôč hrăp nanao. Tui đah kơmơi laĭ ih pha brơi kâo mơñum ia anŭn mă, kâo huăi gleh ră sŏ ia dơ̆ng tah. Yêsu laĭ ih iâu rơkơi ih wĕ. Ñu laĭ kâo ƀu hmâo rơkơi ôh. Yêsu laĭ djơ̆ laih ƀu hmâo rơkơi, ih hmâo rơma čô rơkơi laih. Rơkơi ih dŏ anai jing rơkơi arăng mơ̆n. Klăp djơ̆ pran jua ñu. Hơbưh. Hiư̆m ih thâo tơlơi hơdip kâo? Djơ̆ bĕ ih Yang Mêsi. Yua anŭn djơ̆ laih pô anŭn dŏ hrŏm ih anai. Ơ, ƀing gơmơi juăt kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai gơmơi pơ čư̆ Sinai. Samơ̆ ƀing Israel plơi Yêrusalem, Yêsu laĭ: Tơlơi kơkuh pơpŭ gih ƀu thâo anih anŭn. Samơ̆ ƀing gơmơi jing ƀing Yuđa thâo anih kơkuh pơpŭ anai. Hăng bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ơi Adai jing Yang, jing bơngăt Yang. Hlơi kiăng kơkuh pơpŭ Ñu, khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ. Anai jing Yêsu pơtô brơi kơ mơnuih Samari anai. Mơnuih soh biă mă, arăng areh, arăng pơmŭt kơ ñu tăng tĕt mă. Pô ñu mlâo hyu mơ̆n ñu jing mơnuih soh. Mă sua rơkơi arăng, pơhma čô rơkơi. Samơ̆ ñu bưp Yêsu thâo tơlơi soh anŭn, ñu ƀu mlâo dơ̆ng tah. Ñu đuaĭ glaĭ iâu mơ̆ng plơi pla. Anai jing tơlơi kơkuh pơpŭ, hmâo lu mơnuih tơlơi kơkuh pơpŭ. Hrăm hra. Ta či hrăm ƀĭt. Yang kơkuh pơpŭ anŭn yang hiư̆m pă. Yang Ơi Adai, Ơi Adai jing Yang, Ơi Adai jing bơngăt mơyang. Ơi Adai ƀu djơ̆ mơ̆ng đaŏ Tin Lành ôh, rĭm čô anăn Ơi Adai năm hra. Samơ̆ ƀing gah Ấn Độ lĕ iâu Allah. Ƀing gah Hồi giáo iâu Allah. Ñu pơanăn Yang Ơi Adai. Tơdah ƀing Israel tơdah Ơi Adai yua Môis. Ơ Môis, ih khŏm nao laĭ pơ čar Êjip, laĭ ƀơi kơnung djuai plơi pla, brơi ñu thâo, iâu ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip. Yua kâo ƀuh laih, hmư̆ laih tơlơi tơnap tap arăng tơjuă ñu brơi ñu glaĭ. Ih laĭ hlơi kâo jing mă kâo khĭn nao pơ adih. Ñu laĭ kâo či dŏ ƀơi ih. Tơdah ñu tơña kâo hlơi pơkiaŏ ih, kâo či laĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ Ơi Adai hmâo nanao, hmâo pô ñu. Jing Ơi Adai Abraham, Ơi Adai Isak, Ơi Adai Yakôb. Laĭ tui anŭn ƀing Israel thâo tlam yua kơ hmâo lu Ơi Adai. Ñu git gai ƀing Israel, ba ƀing Israel tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip.